Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana. Bijara xeleka bernameya me îro li ser rewşa Sûriyê bi giştî gelo ev bûyer û nûjenên ku çêbûne wê Sûriye bi kujan alî veherê. Gelo bi aliyê parçekirinê veherê gelo çi rola Tirkan di vê bûyerên ku nû çêbûyî tê de heye yan bêjin rola Îraniyan. Gelo ev bûyerên ku li beravê hatin çêkirin yan ew komkujiyên ku çêbûn gelo wê bibe sedema ku civaka navdewletî rola xwe di Sûriyê de bi şêwazekî di pratîkê de bileyzênê ana. Di çarçoveya vê mijarê de û bi bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mamoste mêvanê me jî mamoste Mihemed Nûr siyasetmedar mamoste bi xêr hatî. Mamoste çawa li bi xêr. Her wisa jî Doktor Luqman Abdullah endamê Navenda Rojava ya Lêkolînan Lêkolînê Stratejîk. Doktor tu bi xêr hatî. Ser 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 çawa bi xêr hatî hemû temaşa. Belê destpêkê de mamoste Ahmed Nûr bi rastî jî rewşa Sûriyeyê xuya ye ber çava ye ku roj bi roj ber bi astengînkirinê ve diçe, ber bi xirabûnê ve diçe û ev ev bûyerê ku nuh çêbûyî. Em dikarin wisa wilo xwendineke kurt li ser rewşa Sûriyeyê gelo wê bi ku bi kişa elî ve herê, bi ku ve diçe? Ana ku mirov xweşik rewşa Sûriyeyê mutabea dike ji destpêka wê de, destpêka wê hemla ku çêbû a ku Colanî û cemaetê xwe derbasî Sûrî bûn û bê muqaweme her tiştê Sûrî xistin destê xwe de emela hebû ino Sûriyekî bê avakirin, Sûriyekî xweş bê avakirin, istiqrar ku emnî bê çêkirin. Lê maalesef ana rewşa Sûrî piştî van ehdasê ku vê talî çê dibin nediyar berê wê ku de ye. Ji ber gelek ara li ser vê mesela hanê tê meşandin. Qismek jî dibêjin eno Sûriyekê ne rewşekî ew ne şeklekî federalî bê avakirin pirsgirêkê Sûrî û ezma Sûrî bi şiklî hanê nayê çareserkirin. Ille bi avakirina sîstemekî lamerkezî, sîstemekî federalî ku hemû mukewinatê hundirê Sûrî de cihê xwe tê bigirin û bi hîwarekî hevbeş hemû sazî û muesesat û ehzab û şexsiyatê marûf di hundirê Sûrî de li hevdu rûnin incex karibin çareseriya pirsgirêka Sûrî xweşik bidin naskirin. Lê heta niha me'elesef tiştkî wilo nehatî xuyakirin. Ew mu'temer el-hîwar el-wetenî ku çêkirin şexsiyatin ji xwe re dan hevdu derketin şer'ê digo werin derbasî hîwarê bibin, werin derbasî hîwarê bibin. Yani bi rastî yani merû nexwaze vî nav lê wek newekî mesxere bû yani ev tiştê ku hat çêkirin. Destpêkayê de ew komîta komîta bi xwe komîta a a lejnet li hîwar komîta a danûstandinê bi xwe hilbijartina wan kesê û endamê tê de ew bi xwe jî ne pirsgirêk bû berî berî ku kongir li dar keve. Yani ana ew kesê ku hatin têt hazir bûn ala esas wê hîwar wetenî ma hîwar bi vî şiklî hanê nayê çêkirin. Welatekî ku ew qas xerabûn tê çêbûye û qasî milet ji hev ketiye û qasî şer tê hatî kirin û gelek dest di hundirê wê na de henin. Bi vî şiklê hanê ti carî pirsgirêk nayê çareserkirin. Çareserkirina pirsgirêka û rewşa Sûrî ku bê naskirin de bê naskirin bi rastiya wê nade gerek komcivînekî am hundirê Sûrî çêbibe hemû partiyê siyasî hemû mukewinatê hundirê Sûrî de hemû şexsiyatê ê muteber ê ku têd hazir bibin û rewşa Sûrî bi hevbeş dîrasakê xweşik jê çêkin ku karibin destûrekê jê deynin û Sûrî ber bi xelasiyekê bidin avakirin. Ji dervî vê natirê pêşiya we tune. Yanî ev karê ku ana tê kirin di Sûrî de û ev fewda ku çêbûyî û ev şerê ku hundir çêbûyî aliyê sahil û aliyê dirûza vana bi rastî ev vana berê Sûrî heta niha ne diyar e berê Sûrî berê wana yê Kurdî. Niha ku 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 em bibêjin ew lijna hîwarê bi xwe ew bi serokatiya Dixêm. Ku di destpêkê de em bêjin ew jîwariya siyasî, pêgeha siyasî, waqe'a siyasî ku îstîab kiribana û ehtîdar û hembêz kiribana, gelo wê wê kongir kongir vî şiklî bana, gelo wê wê rewşa Sûrî bi vî rengî bana? Ekîd na, wextanî ku ew dixeyim, wextanî ku ev kongir da da çêkirin gerek wî çaxî Hemû şerahê got hundirê Sûrî de hemû mukewinatê xwedî bandor hundirê Sûrî de dawe kiriba, hazir biba duê komcivîna hanê de, duê mutemerê hîwarê de û nerînê wana bihatana girtin û bi hevbeş bigihana qirarekê ku karîbana vê pirsgirêka Sûrî, vê ezma ku Sûrî çêbû çareser kiribana. Lê bi şeklê ku wan li gorî xwe çêkirî û li gorî însanê ku wan dawe kirine, ev vana bi şiklê hanê rewşa Sûrî çareser nabe û ev ezma hundirê Sûrî de bi vî rengî hanê Ne mimkun e ku hel bibe. Û vî şiklê hanê yebdû eno hinek hene li dû wana naxwazin. Got meselê etrafê dî muşareka wana bikin di vê hîwara hanê de bê kirin. Wek mesela hinek dewletê îqlîmî hen ne ji misleha wayî ku îro Kurd nêzîkî vê mesela hanê bibin. Heya ji wan tê dest li pişta wana yê dixwazin wana dûr bikin tenê vî terefî çêkin û ev jî ne hel yanî ji pirsgirêka Sûriyê re ne hel e mustehîl e. Ala ji bilî Kurdan mana Durzî jî dûr Durzî hene, Elewî hene, gelek gelek mukewinat hundirê Sûriyê de ev hemû jî mukewinatê siyasî hene bêjin pêkhateyên siyasî bi xwe ê go go berî berî 50 60 salî go partiya wan siyasî ev xwe jî hatin dûrxistin. Yani û çilo yani evî hatine ser hekima vana kesin xerîb in. Kesin ne xwedî vî welatî ne. Kesin ji derve hatine kirin. Heta yani cinsiya şer'e jî hat xuya kirin insan kîne Sûriyê. Û ê ku ji derve anîn û haşiya xwe ku çê kirî jî hemû ne Sûrî ne. Evana wê çi pirsgirêkê çareseriya Sûriyê bibînin? Wê çi helê jê bibînin? Evana mustehîl e helûla ji miletê Sûriyê bibînin. Miletê Sûrî incex miletê Sûrî xwe bi xwe pirsgirêka xwe çareser bike. Ev li pêşiya wan ay. Ema vî rengê ku ana ew dane meşandin, vî rengê rewşa Sûrî heta niha nediyar wê berê bi ku de bê. Em jî vêna dibînin û gerek gerek ana lê vegerek çê bibê. Doktor Luqman anha ev yani wek niha mamoste jî got wek yani berê Sûrî li tariyekê ye. Kes yani newlo wisa ne diyar e. Lê wekî em dizanin ev zêdeyî 14 sal ku şerê navxweyî li Sûriyê derzbûn ket nav civaka Sûrî de. Lê ev bûyerê ku li beravê çêbûn, li nav Elewiyan çêbûn, eva nebê sedemekî dî jî giran ku bêhtir civaka Sûriyê ji hev xist, derizî, bibê sedema parçekirina Sûrî ya bibê sedemek ku siba pergaleka siyasî yan sîstema nîzama Sûrî ku bê lamerkez ya federalî. Berê ku tenha kerem kirî tom hêvanê xwe jî yanî berê jî niha rewşa Sûrî ber alozokê diçû. Parçebûnek di hêla mezhebî de çû, di hêla necadî de çû, irqî de û di hêla ol û heta hejmendiyê de jî. Bêhtir bêhtir niha ev ev kesin radîkal ku hatine ser desthilata Sûriya demkî. Taban piştgirî û alîkariya gelek dewletên herêmî û dewletên bêhtir ereb jî. Civaka Sûrî bêhtir dûrî çareseriyê ket. Çûna ku ku Beşar rakin û çareseriyekê jêr bênin lê ema em dît mixabin bêhtir niha dûrî çareseriyê ket. Çima? Niha we got ew ew komîta got çêbû ji bo diyalogê. Berê digot ku mesela di xîlala çar sala de wê destûr were danîn, wê întîxabat çê malxwe bû. Bêhtir jî paş ketiye. Destpêkê de mezê ne gotinê wan nake em zanin ku ne ne cihê xwe de ne. Destpêkê got ku heta adarê ev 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 niha ev hikûma întîqalî yan ev haniya demkî heta adarê wê hel bibe wê hikûmet mueqet çê bibe yan întîqalî ji bo xatirê meselê destûr wan nake. Lê ema me dît pişt wê re dabûn dîsa careke dî ji xwe re rewatî çêkirin hem komîta ji xwe re ji bo diyalogê çêkirin hem jî ji bo heta hikûma mueqeta ji xwe re çêkirin ya demkî hemû tiştê ha ji xwe re çêkirin. Weke eno ew tenê Sûrî de ne, gelê Sûrî paşguh kirin. Weke eno kesî dît Sûrî de tune ye, yek aliye, yek reng e, yek ol e û yek hişmendî ye, me dît yani geleka destekin dawa. Kesin ê şofinîzm, ê unsurî, ê ku naxwazin biratiya gelan, jiyan xwazê gel pevre jiyan bikin, aramî bikevê, ewlehî bikevê Sûrî û derdorê wê de, destek dana we bo xatirê civaka Sûrî ne bêhtir hilweşênin ji nav hevdu. Civaka Sûrî Gelekî westiyaye. Yani ev 14 saleyê nakê alozî û bê ewlehî û bê aramî û pêşerojeke nediyar dîtin. Gotin ku hema ev rejîma Beas yan Beşar herê em ê herî kêm ev civaka jevketî ev civaka ku gelekî westiyaye hema wê wê ferehîk dîtiba. Ji bo wilo jî dema ku Beşar ket me dît tevahiya Sûrî Derketin kolana hemû jî şahî kirin ji bo xatirê ev rejîma ku çûyî lê ema mixabin piştî ku şiyar bûn ji xewna xwe dîtin ku ev kesê ku hatina niha jî hemû jî li rejîma Sûrî poşman bûne bêhtir yanî vî rengê hanêkê tecawuza çê nedibûn. Dibê kêmayî di dema Beşar el Esed de ewlahî hebû. Ewlahî çê dibû lê ema ne di vî rengê hanêkê ew niha iqtîtal taîfiye, tethîr irqiye, Teğyîra demografiyê ya, hêzên radîkal hatine, kesin ku ne diyar hatine, îda yanî muwatinê neşteciyê Sûrî nema xwe ewle ye ku cihê xwe razê. Ev dixtoreke me hebû li Lazqiyê dixwînê ser cihê xwe ye fîşek li serê ketiye û şehîd ketiye. Yanî mêze ev nake ev yanî tarîkê û pêşerojekê didê Sûrî heger ku wilo bimênê bi çi behane bê bila ew bê. Dibêjin dibê meselen Xwedê giravî dibêjin dibê Îran destê wê tê de heye heta Qesedê tê de tawanbar kirin û ew destek din ew civandine. Ji bo wilo jî civaka Sûrî gereka vegerê xwe vegerê rastiya xwe. Bêjin mamoste doktor ana yanî ev bûyerê ku nû çêbû yanî dibê wek bengehekê yan bibêjin bû bû wek rastiyekê ji civaka navdewletî re jî û ji civaka Sûriyê ku divê ku rejîmeke nenavendî çêbê yanî federalî evaya wilo wisa ber Sûriyê ber vê yekê ve herê. Bêguman bêguman Sûrî ne yek tenê. Niha Sûrî gelek pêkhatî tê de hene. Hem ji aliyê olî ve, hem ji aliyê fikrî ve, hem ji aliyê siyasî ve gelek civak Sûrî de hene û ev ji rastiya Sûrî dîrokê de ye. Ne niha ye, berî niha çêbûne. Ema tu werê bixê merkezî, tu bi yek alî ve, yek cihî ve, yek olî ve, yek navendê ve girê dê, ez dibêjim ti carî ne gelê Sûrî be pê razî dibin, ne derdorê jî wê pê wê pê aram bin. Çima ji ber ku ew ev ev em dibêjin bêhtir niha faşî û dîktatoriyê dê pêş berî niha me dî çawa meşiya em îro çareseriya Sûrî ya herî rast gereka pergaleke ne navendî bê federal bê weke niha dewletê Ereb Îmarat wilo ye nav Ewropa de Swêsra wilo ye Belcîka Fransa wilo ye Almanya wilo ye Amerîka wilo ye Rûsya wilo ye hemû jî Federalî ne, nenavendî ne, her yekî bi sîstema xwe, li gor sîstema xwe, li gor taybetmendiyê xwe. Doktor ana cara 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 wisa iştixalî tê gotin yan hinek carna ta jî digihê wê asta ku hinek muhelînê siyasî jî dibêjin dibê ana ku federaliya elewiya li halê xwe bê û a dirziya li halê xwe bê a kurda li halê xwe bê di nav elewiya de sinî hene. Car dî em ji wê pirsgirêkê xilas nabin. Dîsa şer û pevçûn di navbera siniya û elewiya de wê li wê herêma federal hebê. Temam, çareseriya vê çi ye? Berê niha wek wek rêxistin me çareseriyayê daniye. Federalî ser esasekî cografî ye, ne ser esasekî irqî yan yan mukewînatê ya pêkhate ye. Federalî ser esasê cografî ye. Meselen ez sahil yan em zanin beravê de ê elewî hene, ê sinnî hene, ê xiristiyan hene, kurd hene. Bêhtir elewî ne ne mişkile ye. Lê em xwe sîstemeke federal bê û qanûn û zagoneke rast û destûreke rastî ji Sûrî re hebe ez dibêjim ti carî zêdegavî çênabe. Çima? Ji ber ku miletê Sûrî Pevre berê jiyan kiriye. Hev jiyanek pevre dîtiye. Ama ew sîstema federal ne manayê wê ev ne elewî tenê û me negotiye wela federaliya elewî ye. Federaliyet sahil, federaliyet cinûb, iqlîm meselen şemal şerq Sûriye ev hemû jî ê navendî ev hemû jî her yek ji federaliye lê ema pêkhatê hundirê wê de ji gelek ê bêhtir tê de neştecîbûn muwatinî el muwatena esasê wê federaliyê we muwatene bê. Siwan elewî dî rizî bê, kurd bê, sinnî bê, elewî kî bê jî bira ew bê lê ema Sîstema federal ser esasekî cografî bê, xaknîgarî ne weke ku ser esasekî taifî bê yan mesela bê mezhebî bê, ji bo wilo jî ev çareseriyayê di vir de ye. Belê. Mamoste Ahmed Nur, erha ev ev tawanê ku bi rastî jî ser ser rûpelê sosyal medya belav bûn û li ser rûpelên Facebooka û tevna civakî bi giştî yanî bi rastî jî tawanekî pir mezin çêbûye. Mirov dizane ku Jin tên kuştin, jin zarokên, kesên sivîl in li şareha li cada eşkere yekser kuştin çêdibî. Ev tawana hay mezin çêdibî. Gelo hin cana tê gotin dibê rola Tirka di vê yekî de heye. Gelo Tirk wê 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 çê sûdawa fêdawa ji vê yekê heye, vê tevleviya, vê kuştinê, vê tawanbariya hay mezin. Niha Wezayê Sûrî berê hîn zemanê rejîmê de ev meselê ha nehatibû xuliqandin yanî Kurd li terefkî sekiran dibûn, Mesîhî de dan terefekî de, Ereb dan terefekî de, meselê Elewiya wek taîfakê li halê xwe dihatin naskirin, hakimiya wa ser mantiqê tevî hebû. Ev hesasiyetê hanê berê hat çêkir. Wexta ev Îslama radîkal hat û derbasî derê Sûrî bû bi alîkariya atrafê ku alîkar bûn pê re, Ew îdeolojiya hanê li cem wê îdeolojiya ewa enf ew îdeolojiya kerahiyetê li cem wan heye. Ê ku xeyrî xwe kesî qebûl nakin. Yanî dixwazin întîqamê ji wan salê kevn de bikin. Fe ana meselê wan a ku derbasî menatiqê sahil dibin û û li ser esasê taîfe û ser esasê mezhebî va insana didin kuştin ev delîlê îdeolojîkî muteterif di hundirê wan de ye ev vê meselê hanê didin meşandin. Ev jî Bi vî rengê hanê divê qirnê 21ê de ev meselê hanê nayên qebûlkirin, mustehîl e Îslam bê qebûlkirin û Sûriyekî bi vî şiklê hanê mustehîl e Sûriyekî bê avekirin. Ji bo vê na ana wek banga ku tê kirin yanî şeria ku anaka li hev dengê wan derdikeve û vî rengê hanê Sûrî nayê avekirin. Encex bi şekilkî wek ana doktor jî daxuya kirin sîstemekî federalî coğrafî bê avekirin, qanûn ku destûrek bê danîn. Milet xweşik bê hevdû qebûl bike, incex bi wî rengî hanê mirov karibe van van fikrê muteterif vê kerahiyeta hanê ji nava vî miletê hanê derxe. Dervî vê na mustehîl e ku mirov karibe helûla ji derê Sûriyê. Niha ev tawanên ha wê wê ji nav dewletên li hewêrdor yan bijin ew welatên bi bandor di rewşa Sûriyê de wê kê bêhtir îstîfade jî dike yan bêjin sûdê jî dikir de ku ev gijgijiya ha çêdibe ev ev yanî weke bêjin ardû ya gazê diberdine ser agir bêhtir. Bine mamoste ana yanî muxatatekî ser Sûriyê hebû. Bêtirî wîna Amerîkan û Îsraîl ser vî muxateyanê de hat sekinandin. Wicûda Îranê di hundirê Sûriyê de bû sebebê vê meşakilê hanê meşakilê ku çêbûn heme. Hedefê wan ji vêna Îranê ji hundirê Sûriyê derxin û ev etrafê pêv girêdayê wek Hizbullah û ev fesaîlê hanê wana ji hundirê Sûriyê derxin. Taban evana netîceya karê ku xebatekî dûdirêj hat kirin heta ku evana ji hundirê Sûriyê derxistin. Derketina wan ku derketin sine derbas bû tine sine xerabtir e yanî sîstema wan û îdeolojiya wan yê muteterif ji a adî xerabtir hat derbasî hundirê vê yekê bû. Fe ê mustefîd ana ji vî weqeyê hanê ku Sûrî wilo li hevdû dikeve yanî hemû aliyê wê nabû şer. Taban dewletê derdorê ne û Îsraîl jê mustefîd e. Îsraîl wa ji aliyê qubletê xwe nêzîkî Şamê jî dike û menatiqê wê na ji xwe meşrûek li pêşiya wê nehê dixwaze xwe bigîne Furat. Xwe bigîne Furat. Heger şek heger hikûmet ew hikûmeta Colanî bi vî şeklê hanê Sûriyekê bide meşandin wê wê Sûriyekê teqsîm bibe wê ji hev bikeve. Teqsîma wê jî wê ne salihê wan be. Wê ne salihê wan be. Yani îhtîmal heye wek meşrûê Fransayê berê û dabû xuya kirin Sûrî kiribû 5 dewlet ne dûr e ku dîsa wî meşrûê hanê vegerî. Lê ana sîstema alemî a ku ana ka bêtir sîstemekî pêşketî, hedarî ne teqsîm e bileks hevgirtin e û jiyanekî hevbeş bi hemû mukewinatê hundirê Sûrî di hevdûr jiyan dikin ew sîstema federalî ser esasê coğrafî. Înce wî şiklê hanê mero karibe Sûrî ji vê ezma hanê xelas ke. Dervî vêna tune. Ana Tirkî destê wê tê de ye, Îsraîl destê wê na tê de ye, Rûsa jî Arab alîkî destê wê na tê de ye. Mamoste aniha yanî wek tê xuyakirin ku meseleyê gazê û neftê û destê Tirkan jê derket û bêhtir Ehmed Şera xwe berda nav himbêza welatên Erebî. Tirk dibînin ku rola wan kêm bû fa ev ev tiştê hanê weke dibêjî ev agirê hevê xistin ji bo bêhtir rola xwe tê de bilîzê. Te jî tê gotin dibê bi hezara ji ji şervanên ev çekdarên ku ji aliyê Îgorî ne ma li hundirê Tirk de Tirkî de ku rahînan dikirin tedrîb dikirin ew derbas kirin ji bo rola xwe bêhtir bilîzê. Ev tekîd ev ev tiştana hebû Tirkî xwe hundirê Sûrî de bikî wek wîlayetkî esmanî. Yani seytara xwe ser Sûriyê bikê. Lê dewletê Ereba jî ve mesela hanê fikrîn bi xwe hisiyan. In wexta Tirkî têkevê ava Sûrî ji sefa Erebî derket. Ewan çawa kir bêtirî ew ihtilan kirin û kişandin bi alî xwe de. Colanî ew wek hikûmeta Sûriyê û dewleta Siûdiyê taban ew îro pêşkêşiya Ereba dike bêtirî bêna ew ew kişandin bi alî xwe de û berî ku Colanî herê wê dike ew kişandin cem xwe. Cem xwe û jê re wekî derî vekirin û jê re mecal dan vekirin em Te nav xwe de qebûl dikin ama meselê Tirka got tu bi xwe vav girê de em vêna qebûl nakin. Yani ekîd yani. Yani ana gelek gelek şirovekarê siyasî dibêjin dibê ev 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 agirê hate pêxistin ji bo ji di aliya ve. Ji ken û wek Îran û Tirk bi hev re muttefiqin yani bi hev re ev agirê ha vêxistin ji bo Tirk jî rola xwe bilîzin û ji bo Îranî jî rola xwe bilîzin. Ez texmîn dikim evana xîlaf nabêna Tirka û Îranê jî çêbû. Lê nû Tirka xiyanet bi Îranê jî kir. Ala esas meşruê wan ne ev bû. Meşruê wan ne bi vê mesela bû lê bes Tirka bêhtirî wêna Tirk vê mesela wan bêhtir fêde kir. Ji Îranê jî bêhtir fêde kir, heta ji Rûsa jî bêhtir fêde kir. Yani ana gelek dibêjin dibêjin tensîq nabêna Rûsa û Amerîka hebû ser vî meşruê hanê. Lê ana elamê got derdikeve derve û Tirka xiyanet bi Rûsa jî kir û bi Îranê jî kir. Di ser vî meşruê got ana derbasî vir bûyî. Sûriya bû. Û ana jî Îranê bi xwe Tirkî tawanbar dike dibê tu te xiyanet mer kirî. Te xiyanet mer kirî lê û tiştê ku Sûrî çêbû ne wek me tesewira. Ê belkî Tirka ev tiştê ha kir ji bo xatirê wek Tirk Îraniya razî bikin. Em ê here cem bida doktor. Ka doktor çi dibêjî ser rola Îraniya di vê pirsê de. Dikarin bêjin ku wisa bi şêwazekî raz veşartî di navbera Amerîka Tirka û Îraniya de ev tiştê ha çêbûye ji bo vî gijgijiya hanekê li beravê çê bikin li nav Elewiyan da ku hem jî Tirk Giranî rola xwe bilîzînin û hem jî rêdanekê bidê Îraniyan ku ew jî car dî rolayê tê de hebê. Bi rastî bêguman yanî hem Tirk jî hem Îranî jî yanî îro destê we ji Tirk ji Sûrî hate qutkirin. Bi rengî renga ema belkî Tirkî bi îtîbar nêzî hukm nêzîkbûnayê coğrafî ser sînorê Sûriyê 900 kîlometr belkî roleke mezin jê re be ku niha Tirkî gelek gelek deverên Sûrî jî girtine. Vê niha ji bîr nekin. Wilayetê Osmanî çêkirine, Osmaniya nû dixwazê vegerênê ya vegerênê bêhtir jî fêde tê ji wê çi got tevhevî got Sûrî de çêbê û çi pirsgirêkên ku Sûrî de çêbên êl pişt wê nake û fêdayê nake bêhtir Tirk e. Û çi aramî û çi hevgirtin ku Sûrî de çêbê Tirkî dijî wê bisekinê. Çima ji ber ku çareserkirina pirsgirêka Sûrî wê wê rola Tirkî ji vê de bi carekê destê xwe dike. Ev girêdan ha ev ev hudnê hemêza Erebî ya ku Colanî jî pê re çû xasin Siûdiye û Qeter wana û ê ku hate kişandin bi hukm ino îmtîdadeka Erebî Sûrî re heye, îmtîdadeka Îslamî dînî olî Sûrî re heye. Ji bo Tirkî kete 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 metirsînekê de ku rolayê nake û bi rastî jî rolayê gelekî lewaz bû kêm bû. Heta li gor gor ku yanî agahîn hatin teban ne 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 musebetin agahîn hatin heta ew kesê ku ku beramîl mutefecir ê berî rejîm tavêtin ew jî hebûn teyarê we hemû Tirkî bûn. Ji ber ku evê dî teyar nava de nîn. Bêhtir ê ku ê ê peylot bûn ê balafira dimeşandin ew Tirk bûn. Ji bo lo jî ez dibêjim belkî rola Îranê gelkî zî bêtir. Ji bo ku niha Îran zanê sîwan destê tê de hebe tê de zanê ku ew ê tawanbar bê di vir de. Ji bo lo roleke Îranê wê tê de çima dixwazin Îranê bixine tawanbar vê nake? Ji bo xatirê sinna mezhebê sinnî Behanê bidine xwe va komkujiya û vêqa ma ew zarokê piçûçik Îranî ne ew zarokê piçûçik ku hatine û ew sivîlê ku hatine xem nake ê ê leşger ê ku berî niha di destê wa dixwînê de hebûn ê rejîmê lê ema ne ew ê wiha nake tawanbar bikin wana ceza bikin mehkemê duwelî hene insanê medenî bûn hemû derketin li ser tamam tamam ke mehkeme çê dibin mehkemê duwelî çê dibin hiqûqul însan çê dibin me dît çawa Gelek ji vayê ê ê ê ku Sûrî de destê wa di nav qirêjê de û di nav desthilatdariyê kuştinê de hebûn niha li Ferensa li der dernedî têne cezakirin û cezayê wa tê ne tê meydanî çêkê ev ne îro te xwehatiye xwehatiye tolhildanê tolê hildê lê em bi destê xwe wilo çê nabê xem nake çi qasî xemgînî berî hebû. Doktor ana ana wek wek gotinekî wisa heye Dibêjin dibê Elewiyê li ba Tirka û heta di partiya AKP'ê de a Erdogan de dibê Elewiyê ê beravê ê Sûriyê pêwendî bi wa re çêbû îtîsal ku Tirk dama wa bikin ya piştgiriya wa bikin. Yanî ana bibêjin ev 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 pirsgirêk ku li beravê çêbûn ev tawanên ku mezin çêbûn gelo wisa Tirk Ev tişt kir ji bo ku her êwa Îran tomanbar kiriye weke bêjî tîham Îran e dê dixwaze proja xwe jî bileyzînî. Divê divê yanî hemû sînaryo têne yanî ber çavan e mamosta hemû sînaryo ber çavan e lê ema rola Tirk rolekê qirêj e weke hate gotî hemû sînaryo tên lê ema tiştekî weke Tenê ji bo berjewendiyê xwe. A berjewendiyê xwe bimeşênê weke niha me got hem Îranê jî tawanbar kê bêhtir me jî tawanbar kê û gelê Sûrî ev ev kiryarê ku niha bûye destpêka Wecihê rastî, rûyê rastî ji han Heyet Tehrîr Şam re û ew kes hêzên radîkal ev destpêka wê ye. Yani ev yek ji mînakê ku niha destpêkê dema ku hêz ket destê wa de wê bi va tişta dest pê bikin gerek qînaetê hilandin gelê Sûrî vî tiştî baş nas dike. Ji bo lo jî niha ez ê texmîn kim kesê ku dervê Sûrî niha ku ji bo rejîmê reviyabûn çima navegerin? Navegerin çima? Welew ino belkî exlebê wa belkî sinne ne jî ne elewî û êdî elewî ber bar ema ê bazan hemû jî sinne gelo çima navegerine welatê xwe îzin gumanek cem alemê he îro te sûretekî rast nedaye alemê heta ku bine ewla bi sîqetê bi te bê bi hewriya bi te werê tine ev kiryarê ku bi we jî gelek destê de hene gelek destê de hene û gelek jî têne tewar lê ema ya ya herî rast ya herî bingehîn û gelê Sûrî qer dibe yanî îro çi elewî bin çi sinne bin çi kurd bin çi tirkman bin çi hemû jî têne qerkirin dirzî bin hemû jî têne qirkirin bi navê in wela çareserî ji bo yan jî ewlehiya tevahiya Sûrî berê Sûrî ewle ye Berê rejîm çûa ti cêş nemane, ti artêş nemane ku rabin teveviyê bikin. Lê ema ev dewletên herêmî weke niha me got Îran, Tirkiye wana destê wa tê de heye ku teveviyê bixine Sûrî de ji ber ku çareseriya pirsgirêka Sûrî wê gelekî zirarê bigihînê wana. Ji bo wilo jî heta ji tê hem jî veşartî hem eşkera destekê dinê ji bo ku xirab bikin. Yani ji wan bibêjin ev proja guharînê derbasî ne Îranê bê ne Tirkiyê bê. Tamam. Bi Rûsya jî ev astengî wê Deka mamosta Ahmed Nur tişt ser vêkê dibêjî. Ev mesela. Gûrgûrkirina, gijgijkirina û kûrkirina astengiya rewşa Sûriyê di xizmeta Îranê û Tirkan de ye gelo heta kija radeyê? Ez nabînim tiştê hanê xizmeta ne a Tirkan jî ne a Îranê jî. Îranê û Tirkî min ana mamosta ana got pişkî tu hingî li dîrokê vegerê di Iraqê de çawa çêbû? Tiştê ku li Iraqê çêbû Îranê seytara xwe ser Iraqê danî û heta Amerîka elzam kir ku ji Iraqê jî derxin. Yani ana wek wücuda Îranê di hundirê Iraqê de bêhtirî wênayî ku Amerîka jê fêde kir. Bêhtir Îranê fêde kir. Li vê de hedefê wana ewil û talî ku Îranê û fesaîlê wêna ji hundirê Sûrî derxin. Wê dûr bikin û karibin mesalihê xwe di hundirê Sûrî de bidin weşandin. Piştî ku Îran û vana derketin wek Sunne wek Türk xurtî derbasî vê mentiqê bê. Eva xetera wana xetera Sunne bi nisbet ji dewletê ku ê ku em xete danîne girantir û kûrtir ji xetera Îranê. Ew xwe vî netîce hanê dibêjin. Ji bo wilo jî ana ev gijgija ku hundirê çêbûyê herêk dixwaze ku cihê xwe tê bigire. Mesela ana Tirkî dixwaze ku nigê xwe di vir de çêbike û bi dayeta wê jî. Em bêjin ana gijgijkirina van pirsgirêka li berjewendî Tirkiyeyê ji bo bêtir lingê xwe tê de biçespîne. Dest duwana hene yani tiştekî ku ji ber xwe çê nabe. Yani mesela siha elewiya ji ber xwe ranabe şer nake û kesên pişta wana tune bê wana nedemîne. Û bi nefs weqet jî Sunne jî heger Tirkî wana nedemîne vana nikan tiştekî bikin. Dama ana Culanî Sunne yî eşkere Şîbanî wexta ku derket çû Fransa xwest ku bi meselê Kurda rûne ku ez nikan rûnim. Eşkere kir nikan rû çima nayê Tirk qebûl nake ku bi meselê Kurda rûne. Ev mesele kî yanî Tirk dû vê mesela hanê ne. Ji bo vê niha xetera Tirka di hundir de Îsraîl vê hesaba jê dike. Çênabê Tirk di hundirê Sûrî bimîne, çawa Îranê derxist divê wa jî derxe. Li vir mewqifê Ereba jî yanî mewqifê Ereba jî bi îtîbar eglebê wan Sunne ne. Lê Sunne ku Ereb ana îro temsîl dikin ne wek Tirk temsîl dike. Tirk dijminekî wek dibêje îstîmarkî wayî tarîxî ku ser dewletê Ereba hewqe sal hikim hikim dayê meşan. Ditirsin ku carek di Tirkî vegere û elamê wana û Û dengê ku derdiket û Tirkî dixwaze wîlayetekî Osmanî carek din nû ava bike. Û Sûrî bû wek wîlayeta 83 yê. Wilo dana. Mamoste te behsa Siûdiyê û dewletê Erebî kir. Ana gelek dibêjin dibê ev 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 tawana ku li beravê çêbû li nav Elewiya dibê weke dibêjî weke roniya kesk ji Siûdiyê standiye ji bo va karara bê. Rast tişî. Ême ez çawa dîm heval dibêjim ev tiştê ku li vir çê dibê ev Fewda ku çê dibe ecê dibe fewda xelaq. Ev fewda ku di hundirê Sûrî çê dibe ê mustefîd jê ê ku ji derve xet bi xetê wê na resimandin ji bo bêjin ino walla ev hikûmeta hanê bi vî rengî hanê nayê meşandin. Sîstemekî federalî li ser Sûriyê bê avakirin incex karin van hel bikin. Ji ber ew sîstema federalî kî jê fêde bi derece ula miletê Sûrî jê fêde dike a dîtirê ê ku ew muxetet resimandin ew jê fêde dike. Ew muxet xwediyê wî nakîne Xwedî wina Amerîka û Îsraîlê ew muxetê hanê danîn. Bêhtirî wina û heta dewletê Îtîhad Ewropî jî nefsa vî bernamecê wana yê û Sûriyekî federalî divê bê avakirin. Ema Tirk û Îran naxwazin ev tiştana çêbibe. Sûriyekî federalî çêbibe sibe înîkas bi cem wana. Em karin bêjin rola Tirka û Îraniye divê meselê de mustebed e yanî dûr e. Ew muhawele dikin ku federalî çênebe. Tirk û Îran muhawele dikin ku federalî çênebe. Lê ev fewda ku li vir çêdibe û wê bêjin û Îsraîl jî û heta Îtîhad Ewropî jî Exî bêjin eno ev tiştê ku me dayî pêşiya we heger hûn nekin hûn tu carî pirsgirêka Sûrî hûn nikarin çareseriyê çêr bibînin. Bi vî rengî yanî çareserî tune. Incex rengê federaliyetê hûn karibin Sûriyekî xweş bidin avakirin. Ê ev bernamecê ku ji derve tê û bernamecê ku Tirk û Îranê diresimînin didin wana her du nata bixin hevdu. Yek dişî êdê. Evana la merkeziyê din xuyakirin bi şekilekî federalî û Tirk û Îranê dibê dibê sîstemekî merkezî bê avakirin carek wek Tirka wek Îranê. Var hakimiya wa ser ser mantiqê tevî. Yo proje derbasî. Ev di qirnê 21 de nema tê qebûl kirin. Yani hedareta wek dibêje sîstema herî pêşketî di dinyayê de sîstema federalî ye. Sîstema çêrbê Ewropa nîzamê wan federalî ne. Heta Amerîka serkêşiya alemê dike sîstema federalî. Mamosta ana dewletê wek em bêjin Amerîka, Brîtanya, Fransa û te jî Îsraîl jî yanî bo wek rola xwe. Bê ku xwîn were rijandin nikarin vê vê sîstema hanê ser rejîma Sûriyê bisebitînin. Weke dibêje divê ku bê welatekî federal. Û tu çin herin carna dibêjin jor duxta bê kun feyekûn. Karin her tiştî ana bidin meşandin. Lê xayatên wan vê dû mesela hanê hene. Ya ka ew xayatê wan nerin serî tu mesleha wan tê tune. Mesleha wan tê çi yani ev tiştê ku çê dibê ji bo bikin helekê eno ev sîstema hanê ev hikûmeta ku ana hatiye ê ku tê de amade ji van etrafê mueyen ne ne caiz e û nikare îdara vî miletê hanê bike. Miletê Sûrî miletekî bêtir yê pêşketî miletekî. Yani musaqaf fikriye zaney fikriyen pêşketî û gelek şeraih û qewmiyat û mezahib حتى islama islama ملتي السوري اسلامك اسلامك معتدله معتدله اسلامك معتدله يعني او شكل في اسلامك هو درباسي انت سوري بي ناي قبول يعني نري كيجي انسان سوري نريد بيوانا شنو ناي قبول انسان هاتن يعني بيرحموا قوانيناتكن تشتكي جمانا اخلاق جماناتنا يعني بسوري اخلاق حتى يعني تصرفات يعني مروج بالفديد تصرفات يجدر في اخلاق انسانيتي بله. بفان كصناعه المشان بله. دكتور بله. دكتور لقمان انا ابو يري كونوشي بول برافي دناف حلويات او اف شري براكوجي خويا كو براكوجي بهتر كورجي بو بهتر خوين جاردي الجاده هات رشاندن و بو سدمك پر مزن يعني قهوة درجة جو إبادة جماعية وكب بيشن جنوساي تشيبو قالوا دبي سدمك جوا سدمك هو إيرو جوا كان دولتي وك بيجم حكمة تجري أو دعوة كربو كو تدخل دولة شيء بيلي قالوا أبا أولو يعني بيجن بو بينجاوا جو جو نتوني قرتي المجلس الأمن درباسي سوريا بقوات الدولي تشيو صح. بەێ ڕاستی پێویستە دوێ دەمێدا وکان هەمە گوتی ئەو منظماتی مافێ حقوق الانسان واناکێژی و هەمژی هێزی هێ ڕایەدار جیهانێدا ji bo got tevheviya Sûrî gelekî bandorê li derdorî jinekê ji bo xatirê ev tiştê gunha bûne pir yani miletê Sûrî gelekî xemgînî bû û bê behwarî ma. Hem ji bo civaka navnetewî jî hem ji bo civaka hundirî ji bo sîsteman ha got ya demkiya gul Şamê dirabê ji bo jî guman yani gumana me biriya ewlo ket bêje daxwazî çêbû ji gelek beşên ê hundirê Sûrî ê dervecî ê girêdayî mafê mirovan û bêhtirin muxataba ji bo حقوق منظمة حقوق الإنسان ومجتمع الدولي وكل الأمم المتحدة مخاطبة كرنج بو خاطري همجي لجان كوميتنا درخي دو چوپاندنا و كاتي بو لي برسيني چوپاندني چوپاندنا و زگاوی گو چی بون و کسن گو دستيوا سوجيوا دستيوا البگونها حتى شي تحرير الشام بيجي بي افني من افنا کس نصر بخول وكرنا تخوازي خو درخيش بي اف بريا بويرا گو چی بلي اما دما گو گو كوميتنا چوپاندني در كفن و اف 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 جنوسايدا گو چه دبی اف اف انتهاكات گو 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 گلکی جی دلغمگین جی بو مروفاهی گو چه بونش بو خاطر دوباره نبن گلک هریم ندیل عن هاوناك ببهوري و گلک هریم ندی جولو بنوي سر خو وچن انا گو نج نج هیز سوريا ديمقراطي بان اف چتين کو کو يرو ترك دولة ترك دا كت پشتگیریاوات کی گو درباس هریم بن بركي براويه بهتر خرابتر شي تمام اف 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 زيدي دمها جو بهتر جی چتای او ای بنداوات ای ایریشن سر بنداوات ترشین سر حمو در دوره ای او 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 هرمن باکروجات سوري جواكنا دولتي علی شخوا بدنگه خيا جواكنا دولتي جوه خوا وچاوه خو گرتنا پیشیا وان تواني کوته کرن البنداوات تشين وانا البراوي جي دم علويه دي شبوا خيا جواكنا دولتي نالفه نحركي. مخابنا متبينين ولوج بولوجي ما قوت يعني هم ريخستن وهم هيز. طبعا خطا حسن سوريا ديمقراطيك وريخستنا ما ريبريا خو سوريا ديمقراطيك وهاتا هاتنا دامزراندن جبرسبون جوار وجي فلورا. چی ما جبو گونه ولا بان ها قال ما خاصا قال كرد بريج خو كسيواني تكس بشتاوا ناغري نهاجي بهتر جوانا بهزار جراوي چي وبانا الدجيما وقت قوت جواكا نتوي دولة هريمي دولة قاشو قد بند على اساس دجمني هفدونها دجمني هفدونا لأما دبنك سر سر كردا سر بشارة او مصيري كردا سر كردا چما جبكم ام وك كرد تمجي ئاشتی خوازن ئەم ئارامیت خوازن ئەم ملەتێکی شارستانە ملەتێکی پێشکەتیە خوازێ پێشکەت خوازێ نرخی من هاي باشا دكتور انا خمناك انا باشا تعبدات براسيتا برسك باش تعني بيران انا اف اف بوير البرافي ودنام علوية دي شيبو اف كشدا وسا تواي براسيجي جهه جهه غمگینیه و جهه جهه شرمزار کرنه شخوا کو وسا و بی اوای شی بو اوا ابو یره کو چی بوی تنابینه گرکا بهتر کرد خلف بدنها بهتر پشتگیریا قصدی بکره بهتر کو هیزا خو بهستر بکن. تمام افجي نامه كاش حميم قال لي كرد. Bi hemû jî hemû lêvegerê xwe, em jî hemû behwiriyê xwe, hemû aliyê xwe yê beşê xwe yê hem ê siyasî, hem ê îdeolojî, hem ê civakî bi hemû îdeolojiyê xwe. Gereka îde ev bê weka weka namekê ji me re ku ev niha weka me got ev ev bûyer. Ana bi rastî jî ana derbasî herêmê bin yani. Ku li wir bi ser ket wê wê hêza xwe bigirin wê derbasî cem me bin. Lê em em ne yek bin hem Em bêjin filan kes ev filan îdeolojî ev filan girêdayê filan kesî ev temam jî ev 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 pirsgirêkê henêkî gereka piştî ku me mafekî xwe yan jî aramîkî xwe stand em nikar hevdu vegerin wî çaxî em karin lev rûnin ser masekê em bêjin ev heqê te ev heqê min e. Em niha weke niha îro roj de îro Mesela hebûn û nebûnê ye. hebûna gelê Kurd û statûya nekî girêdaye ser ku niha ku em bigin hevdu. Ew qa xîlafat û navkokiyê ku di nav me de em dêne pişt xwe em bi yek dengî herin Kî bêjê bira bêjê, kî bibê bira bibê, kî herê bila herê ême cema ti mane ti neyerê. Ema em yek yek helwestî yek bengî dengî em herina ku derwerê xwestin em herin wê dê ji bo ku em xwe biparêzin ji bûyerên ku niha wilo diqewim. Ez dibêjim gereke îda gelê Kurd gel hemû jî û hem rayedar li xwe şiyar bin, ji xew rabin îda vaya îda me tirsên û xeter û zirar giha ber divê deriyê me. Heger em xwe negihine, em nebine yek, wî çaxî ev ê derdorê me ji xwe berê, ji xwe dijminê me ne. Hemû jî li me û gefa li me dixwin ku ew di rewşeke û dibêjin jî dibê em ê we tev tev û çekê we veşêrin yanî dibêjin. Mamoste bi rastî ana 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 doktor ana yanî ez ez dibînim di ya sosyal medya re gelek kesayetin hene parêzer in, rewşenbîr in. Bi rastî jî ez dibînim ku alîgirên van kesên ku îro ew tawanên li beravê kirine alîgirê wan e. Va çawa ku derbasî vir bin mana tê wê wateyê ku kurdekî ser dil liga nahêlin dil piya nahêlin. Belê em me got wek me got yanî hemû civaka dordora me jî xasan evê radîkal îslamî îda yanî qehreke wa ji me heye ji bo ku çima me dewleta wa jî şikandî tey kurda dewleta wa yî mezûmî dixwestin ku vê dinyayê vê mentiq herêma rojhilata navî hemû kê bin bixine bin bandora xwe da û dewleta xîlafe vegerên weke ku ew dibêjin lê ema îslam li mu'tedil heye. Îslama rast ya ku esasê wê ji Mek ji Medîne dest pê kir, Îtîfaqiyeta Taif, çawa ku hemû pevre jiyan dike weke niha em federaliya niha em dibêjin, ev hemû jî îslamaya herî rast, ola herî rast ku ji bo însaniyetê, ji bo ewlehiyê ew vê pê nabakin. Niha ya radîkal e, ya selefçî ye ku îde kî dibînin divê dibêjin dibê gereke serê we werin serê jêkirin, divê em xwe dewleta xwe bi xwînê bi Bi qirkirinê em serjêkirinê em derbas bin ev e me tirsîneke geleke ser mixabin wek hat anî ziman rewşenbîrên parêzerên ê dîroknas in hemû jî alîgiriya we dikin em dibêne matmayî divê demê de bi rastî jî ev dibêne cihê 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 gelekî şermezarî û cihê matmatbûnê ye rastî. Mamosta Mihemed Dor ara wek wê pirsê bi xwe jî yanî ana bibêjin ev ev bûyerê ku li baravê çêbûn nav elewiya de ev tawanbariya ku herî Qirêj çi bû bi rastî jî cihê şermezarkirinê ye. Gelo bê sedema ku civaka navdewletî derbasî herêm bî bê weke rexistinên navdewletî wek Munazamata Umam Mutehîde, Meclis El Emin yanî wê bê sebeb ev yek. A duyem jî ji Kurda piştî ev bûyerên ku çêbûyî. Yanî çi li pêşiya Kurda ma ku nebibin yek ya ya weke bijî komîteke way nûnertiya wa bike ku çi nebê. Ana muşkila Kurda û muşkila sîstema û rejîmê berê nezaatê qewmî gelek tundir de gelek hatin avekirin. Nezaatên muteterif hatin çêkirin. Yanî mîrkê Ereb li Kurda nerî qebûl nedikir. Çima Kurdê qebûl nake? Ev niz'a hanê niz'akî ne baş bû hat avekirin û hetanî got karibî ji vî mecalê hanê derkevî wextik jêr de wê heyat xelas bî. Ana di rojave de ce di rojave de mukewinê ereb û mukewinê siryan û ê kurd hemû mukewinatê di rojave de îro netîca felsefak û biratiya gela gotin di rojave de hatiye meşandin hinkî ew niz'atê hanê sivik kirine bêhtir dîmaj bûyî bi hevdû re hevdû qebûl dike. Di vê fitra talî de ev tiştê ku ana li daxil çêdibe Û ev îslama muteterif ku çêbûye heya qismekî mezin ji mukewinê ereb dibînin û ev sibe derbasî nav wan li wan jî bikin. Yani tu bawerî nema bi vana tê. Ji bo vê na evana jî xwe bi aliyê rojava de girê didin, xwe bi aliyê rojava de qewîn dikin. Ana tu bên berî demekê jî ana qismekî elewiya xurt ana banga wana dixwazin ku rojava tevî wan bibî û alîkar bi wan re karibû wan ji wê ezmê xelas bike. Çima? Lê ino ev kesê muteterif ku hatine kesî pêşe xwe nabînin xinî însan in hatin hatin perwerdekirin ser esasê kerahiyet û ser esasê îlga el axir. Kesî qebûl nekir xwe pê. Ji bo vê na ev mesela ku ana tê meşandin ber çavê Umma Mutehîde jî dibînin û hemû nezamatê hiqûq însan jî hemû wan dibînin lê heya niha bêdeng in bêdeng in. Çima bêdeng gayatin û ehdafin ji pişt vê mesela hanê hene. Ji bo karibe bê hedekî ku giha hedê wê na ji nû re wê dest pê bikin meşrûê xwe îca wê bidin meşandin. Bijin ewa civaka navdewletî der ne dûrî vê meseleyê. Yani wekî dibêj deng jê nayê ta ku derzbûnek bêhtir kûr heta giran bibe. Çêbê. Heta nî ku kerisandinek çêbê yani. Heyanî kerisandinek zêde çêbibê û mecazirên zêde çêbibin û mudaxileyê bikê. Mesela ana di di li başûr jî berî ana me got. Yani ana başûr istiqrar tê çêbû. Belê. Başûr istiqrar çêbû. Di Iraqê de heta niha istiqrar çênebûyî. Li cem me li cem me ana istiqrarek cem me heye. Bi netîca felsefa ku ana di rojavê tê meşandin, felsefa Serok Apo û meşrû îbratiya gela û netewa demokrat ku ana tê meşandin, evana ana daxil gin pir dixwazin ku tevî vê mesela hanê bin. Bi wa tê xuyakirin van tiştana dibînin ev ev emalê la exlaqî ku li cem wan tê meşandin û li rojava dinerin bê çi rojava çi di demokratiyetkê de çi di edaletkê xwişik tê her kes weke fe miyûlên wana bêhtirî wana tê aliyê me û ban dikin ku em em wan enqaz bikin ji vê mesela hanê. Ji bo vêna êm qenaeta min de yani meselê Kurda yani mesele ne meselê Kurdayê meselê Rojavayê. Rojava gelek mukewinatê hene. Belê. Tenê bê Kurd bi yek şandî çê nabe. Bibore bibore anha anha ev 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 hêzên radîkal xwedê neke bibêjin go derbasî Rojava bibin. Lê ê Kurd bêhtir ji ware Hedef e. Hedef e, armanc e. Yani ji ber vê yekê gereka Kurd bêhtir xwe bidin hevdu. Em jî vê dibêjin. Yani krêzîke çê bibê ew kelem nemanê yani. Tamam. Ji ber yani Kurd gelek etrafê Kurda han ne xwedî îrada in. Îrada wa siyasî ne destê wan de ye. Heger îrada wa siyasî. Ev tofana hanê ev lehiya werê mane wê wa jî berxwe. Berxwe nabînim. Heta roja îro heta roja îro yani ev qas bangê ku tê bangkirin û ev qas civînê ku çêbûn û meşrûê Serok Apo û pêvajoya nû dest pê kiriye ji bo selamekî di Rojhilata Navîn temamî bê avekirin ev hemû qey deng nayê wan nabînin. Gerek bê hemdî xwe Bihatana vê dekê yekbûna xwe bidana çêkirin, hicêkirina xwe ji welatê xwe bidana naskirin, ji miletê xwe bidana naskirin, pirsgirêkê xwe partiyetê ê hezabiyetê deyne terefekî, meseleyê netewî bidin bidin pêşiya xwe û karibin xwe ji vê ezma hanî xelas bikin. Lê me'el esef ev ê gumanê ji derve heta roja îro jî yanî tê ne xwedî qirar in. Mamoste tiştê gotî yanî tê bi rastî jî te roja îro gelek hena te di aliyê siyasî de û di aliyê tesrîhatê te ku piştgiriya Qesedê jî nake. Na na ne mixabin yani ji ber ku Qesedê çima piştgiriya Qesedê nakin? Lê nû ne xwedî qirar. Qirara wana cem Erdogan e. Û Erdogan heta naka ew girêdane resmî ew girêdane nikarin yek iştegalî ji dervî qirara Tirka bêjin. Heger ne bin tesîra wan dibanan gerek ana tevî miletê xwe bibana. Aqil aqil ma wekî dibêjî yani herî kêm yani. Yani hesasiyeta ku ana em tê û rewşa ku ana ka em tê jiyan dikin gerek kurdekî li kû de heba tevî vê meselê bibe. Tevî vê nabiba. Ji ber hebûn û tunebûna wana vê di rojava de yî. Heger rojava çû bawer bik wê heçî perçî jî pêr pêr herin. Ne tenê rojava rojava îro seneda hersî perçî. Wekî dibêjî hêviya me pir mezin e bi hêza Sûriya Demokratîk ku îro ew parastina Rojava dike, parastina miletê Kurd dike û parastina hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike hêviya me ev e. Mamoste bi rastî dem nema dixwazim gotina dawî li ba te hebe piştî me heba gotina dawî hebe kurtayî. Qusûrê efû bikin kê qirka min şewitî. Qusûra tawî ez hêvî dikim meşrûê Serok Apo ê gunha nû dest pê kiriye. Meşrûekî ji bo hemû Rojhilata Navînê, meşrûekî siyasî, meşrûekî ku çek bên sekinandin, siyaset berdewam bike û hemû milet lê xwedî derkevin, xwe bidin ser hev dû, karibin va pirsgirêkana çareseriya wê dîdî bêftin. Belê Doktor Luqman gotina dawî dixwaze Gotina dawî gerek em pêşî gotibana lê lê borînê dixwazim lê gerek em îro cejna jinaya ya navnetewî ye em wa pîroz dikin hemû jinê jinan pîroz dikin hem ê ku çeperê şer de û hem hevalê me yê ku şehîd ketine û hem jinên ê cîhanê ji hemû astê xwe em li wa pîroz dikin. Wekî dî jî em dibêjin gelê Sûrî û gelê me yê Kurd gereka îda em aramiyê û em xwe bigihêne hevdu karekî siyasî silmî aştiyane em bikin pevra bêhtir jî bêhtir jî em mêjiyê xwe ferh bikin em xwe hevdu hemêz bikin ji ber ku îro weke niha me got em di qonaxekî te ne yan yan hebûn yan nebûn yan yan wê herin ez ji bo wilo jî em vê bangê dibin hemû gelê Kurd û hemû gelê Sûrî got bi yek bin. Belê. Doktor Luqman Abdullah ez gelek spas dikim ku beşdarî vê xelekê bûyî. Serçava. Erwa mamosta Muhammed Nur gelek spas ji bo te jî. Spas spas ji bo we jî. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayî îmkan dawiya xeleka bernameya xwe yê îro cejna heştê Avdarê cejna jinan pîroz be.